Siamai ydych chi, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw y dydd Iau, y 15fed o'r mis Awst 2024. Heddiw mae'r gyda ni amrywiaeth o bynciau i trafod yn gyntaf ynglyn â'r cyfeithiad o ieithoedd trwy defnyddio yr llygrdigaeth ar gael union yn yr iaith raglenni Python yn enwedig ynglyn â'r amrywiaeth o'r prosiect sydd yn digwydd yr hwn. Yn gyntaf, mae gyda ni yr prosiect neu taflun gyda'r enw o'r LibreTranslate sydd yn tarddiad agored taflun ar gael oddi wrth GitHub gyda'r enw LibreTranslate, ac mae'r hwn yn darparu yr rhyngwyneb ac hefyd yr mecniaeth i cyfieithu ieithoedd, ond mae'r hwn yn seiliedig ar yr taflunau tarddiad agored eraill. Er enghraifft, mae'r hwn yn ei seiliedig ar un arall gyda'r enw o'r argos Open Translate neu Open Tech, ac mae'r hwn ei hunain seiliedig ar taflunau tarddiad agored hefyd, ac beth sy'n digwydd gyda'r rhain yw maen nhw'n defnyddio peth ar yn galw a dydy hyn ar deallthrwydd celfyddedig neu artificial intelligence i cyfieithu oddi wrth un iaith i un arall. Wedyn i'r pwnc nesaf. Fan yma, dwi'n eisiau i nodi lawr fy syniadau newydd ar gyfer yr sianel neu'r ffyddlau hwn. Oherwydd, o'r ydyn ni'n hyd yn hyn yn recordio fy meddyliau union yn yr recordiadau hyn ar gyfer y fideoedd hwn union yn y cyfres o'r Dyddiadur fel rhanbarthau o'r un fideoedd hir sef dros hanner awr yn ei hyd. Felly, yn diweddaraf, dwi'n wedi canfod os dwi'n eisiau i defnyddio yr ffurfddiaeth hwn neu'r fformat hwn, sef o'r fideo i nodi lawr fy meddyliau ac hefyd fy syniadau fel yn yr un fodd fel rydyn yn defnyddio fy Dyddiadur, sef i nodi lawr fy meddyliau a syniadau o'r ddydd i ddydd i ddydd. Felly, mae'n mwy gyfleus i mi i yn hytrach nac i amcanu i greu un fideo hir gyda rhanbarthau gwahanol o'r pynciau gwahanol union yn yr un fideo, i edrych ar yr fideo yn ychydig gyda'r agwedd neu sefyllfa sydd yn ychydig yn fwy moddolynedig gar ar gyfer yr Saesneg modular. Felly, dwi'n meddwl mae'n mor anianol i mi yn hytrach nac i amcanu i creu rhyw fath o'r podcast neu fideo sydd yn dros hanner awr ac wedyn i ychwanegu iddo fe. Yn hytrach na hynny, ac wedyn os dwi'n mynd o gwmpas yn fy ddydd i meddwl ac i amcanu am yr ffurfddiaeth neu'r fformat o'r fideo trwy'r ychwanegu ac i fel yn y fodd hon yn cynyddu ac yn adeiladu i'r cywisiad union yn yr un fideo. Dwi'n meddwl mae'n mwy cyfleus i mi i ddim ond i nodi lawr fy meddyliau ar y foment hynny heb unrhyw adnabyddysrwydd neu unrhyw meddwl ynglyn ar yr fideo terfynol, ond dim ond ar y foment hynny i nodi lawr yn ddispyn fy meddyliau neu fy syniadau ar y moment hynny i lawr fel nodyn union yn y Dyddiadur neu union yn y nodyn llyfr, ac i gael hynny wedi ei nodwyd i lawr oherwydd y pwysigrwydd o cwblhau neu cyflawni hynny ar y foment hynny. Felly, dwi'n meddwl os dwi'n gallu trwy'r ffordd hon yn gallu er enghraifft cynyddu casgliad o'r recordiadau gwahanol trwy'r dydd sydd yn cynrychioli fy meddyliau neu syniadau ar
ar y foment hynny. Felly, dwi'n yn gallu wedyn ar ôl hynny clymu nhw gyda'i gilydd neu casglu nhw gyda'i gilydd I ffurfio yr un fideo sydd efallai dros yr hanner awr yn ei hyd. Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn yn fwy cynorthwyol oherwydd wrth yn meddwl yn y sefyllfa o'r blaen wrth yn gosod pwysigrwydd neu'r wrth yn blaenoriaethu yr fideo terfynol fel y beth oedd mwyaf pwysig. Ond dwi'n meddwl y beth sydd yn mwyaf pwysig nawr yw nid I creu y fideo ond I nodi lawr fy meddyliau ac hefyd fy syniadau I defnyddio y cyfrwng o'r recordiad o'r podcast efallai fel fy nodyn llyfr fel Dyddiadur ac wedyn nid I meddwl rhy ormod ynglyn ar y cymwysiad o'r fideo terfynol ond yn hytrach dim ond I nodi lawr fy meddyliau ac hefyd fy syniadau I lawr ac wedyn gyda'r fy'r meddyliau syniadau wedi ei nodi I lawr union yn y cyfrwng o'r recordiad felly rydyn yn gallu cael neu ganfod yr cymwysiad sydd yn ychydig efallai yn fwy cymwys achos pan rydyn yn canolbwyntio ac ein meddyliau tuag at yr pwrpas neu'r amcan o nodi y pob un manwl neu o'r manylion I lawr felly byddai hynny yn llai tebygol I ni I colli mas o'r unrhyw manylion penodedig ond yn ytrach os ydyn yn ffocysu neu canolbwyntio o'r amser ar yr fideo terfynol felly fe allai hynny yn achosi ni achosi fi I efallai anghofio rhyw pwynt sydd yn bwysig sydd yn allweddol efallai i'r pwnc felly os ydyn eisiau I cipio ac I cadw ac I arbed pob un manylion o'r pwnc felly dwi'n meddwl mae'n mwy cynorthwyol ac yn mwy effeithiol os ydyn yn canolbwyntio ar yr nodyn neu y cof nodyn neu y meddwl nodyn neu y syniad nodyn fel yr amcan neu y gwrthrych o'r nodi lawr union yn yr cof llyfr neu yr nodyn llyfr neu y dyddiadur diweddglo hwn sydd union yn cyfryngau cymdeithasol sydd ydyn yn gyfrannu gyda'r bobl eraill ac wedyn ydyn yn gallu ar ôl hynny casglu nhw I lawr union gyda'i gilydd I ffurfio fideo yn ei hyd sydd yn sylweddol yn ytrach nac yn y le cyntaf yn bwriadu I creu y fideo yn bwriadol fel y prif angen. Felly, ar gerfa hyn, fel wrth yn gwybellus o'r blaen I mewn yn fideoedd blaenorol, dwi'n meddwl mae'n cynorthwyol I ofanu yr terfynoleg ar gyfer yr fath o'r recordiadau dwi'n nawr yn ei creu pan dwi'n mynd o gwmpas I nodi lawr fy meddyliau ac hefyd fy syniadau sef gyfannu gair Cymreicdod ar gyfer yn y Saesnig to forge rhywbeth os ydyn yn forge rhywbeth ydyn yn gyfannu rhywbeth felly os ydyn yn meddwl am terfynoleg cyfartal union yn yr iaith Saesnig felly mae'r gair memo yn dod im bryd I felly, yn ytrach na defnyddio yr gair Saesnigaidd memo, felly rydyn yn gallu defnyddio gair fel yr cofnodyn. Felly, dwi'n meddwl, dwi'n mynd yn ytrach nac I creu yr ambarthau ar gyfer fideo. Dwi'n mynd I dim ond I recordio cofnodyn ar ôl cofnodyn ar ôl cofnodyn a phan dwi'n wedi dod o hyd o digon ohonyn nhw I creu yr fideo. Un fideo sydd o'r hyd yn sylweddol, felly dwi'n yn gallu creu y fideo neu fideoedd fel hynny. Felly, yn dilyn yr ffurfioldeb o'r cofnodyn, felly ar y dechreuad o bob cofnodyn, dwi'n meddwl dwi'n mynd I manylu yr amser ac hefyd yr ar ac hefyd y dyddiad yn union fel rydyn yn gwneud nodynau I mewn I lawr yn y dyddiadur. Felly dwi'n yn canfod mae'r hwn yn hynod o cynorthwyol achos pan rydyn yn nodi bethau I lawr, mae'n fwy cynorthwyol os rydyn yn gallu hefyd yn gwybod pryd ac hefyd dyddiad ac os rydyn yn gallu meddwl neu gofio yn ôl i'r pryd neu'r
yr dyddiad yn benodol. Felly, dwi'n meddwl fe allai hynny yn canolbwyntio gyda'r atgoffad o'r manylion, ond wedi dweud hynny, os yn hwyrach i mewn i lawr llinell, os ydyn yn canfod, mae'r ffurfryddiaeth hon yn rhy alodroddiedig, sef pob tro, pob nodyn i mewn yn dyddiadur i gwrando ar amser, wedyn y dyddiad ac wedyn y blwyddyn, lle mae'r blwyddyn yn aros yr un trwy'r amser hir, trwy'r holl blwyddyn yn amlwg. Felly, rydyn yn gallu newid hynny yn hwyrach. Felly, dyna dim ond arbrawf os nad ydyn nhw yn ei licio yr ffurfryddiaeth hon. Felly, rydyn yn gallu ei cyfnewyddu rhywbryd i lawr y ffordd. Felly, cawn ni'n gweld. Felly, yn yr cyfamser, fel ffurfryddiaeth sydd yn gallu yn ei defnyddio, dwi'n meddwl ynglyn ar yr ffurfryddiaeth ar gyfer yr cofnodyn digidol. Dwi'n meddwl rydyn yn gallu yn y cyntaf rhanbarth yn dechrau gyda'r manylion o'r amser ac hefyd y dyddiad, ac yn yr ail rhanbarth rydyn yn gallu, neu mae angen i datganu yr pwnc neu'r teitl neu'r llyth o'r traddodiad, a wedyn y trydydd rhanbarth yw traddodiad ei hunain. Felly, trwy'r defnyddio yr ffurfryddiaeth hon, rydyn yn gallu creu y cofnodyn ac wedyn un arall ac un arall yn yr un ffurfryddiaeth, ac ar ôl hynny, ar ôl casgliad o'r ffurfryddiaeth, rydyn yn gallu casglu nhw i gilydd i ffurfio yr fideo i uwchlyddio i'r ffrydle. Dwi'n meddwl mae'r hon yn syniad yn weddol wych i dechrau gyda fe, ac wedyn os dwi'n eisiau i newid hynny, dwi'n gallu gwneud hynny, ac wedyn i cyfaddasu hynny i'r gwneud yr holl modd o'r nodi pethau lawr trwy'r cyfrwng o'r fideo yn fwy hawdd. Mae'n hyn heddiw 2024 mis Awst yr 11:15. Mae'n hyn yr 8 munud ar 20 wedi 4 o'r yn y prynawn. Dwi'n eisiau i trafod ynglyn â'r pwnc gyda'r teitl chwaraeon areithio neu chwaraeon areithi. Wel, pan ydyn yn dysgu iaith, unrhyw iaith, mae gyda ni yr graddau gwahanol yn ydy neu yr lefelau neu gwastadlinau gwahanol oddi wrth y safon o'r siaradwr yn ydy. Mae gyda ni ar dechreuad, dechreuwyr, ac wedyn yn uchod iddyn nhw, mae gyda ni yr canolraddwyr, ac wedyn uwchraddwyr, ac wedyn yr rhagorol rhagdwyr, ac wedyn yn uchod iddynt, mae gyda ni yr un neu y rhain sydd yn siarad yn rhugl, ac wedyn ar y brig ohonynt, mae gyda ni y rhain sydd yn siarad yn hollol rhugl, ond pan ydyn yn defnyddio y terminoleg neu y termau rhugl, beth ydyn yn ei cyferio ato pan ydyn yn defnyddio y term rhugl? Wel, dwi'n meddwl y gwahaniaeth rhwng rhywun sydd yn siarad yn rhugl, yn hollol rhugl, ac un sydd yn siarad yn rhugl, ond nid yn hollol rhugl, ac un sydd yn siarad yn rhagorol, ac un sydd yn siarad yn canolraddol, ac un sydd yn siarad ar lefel sylfaenol, ac un sydd yn siarad ar y lefel o dechreuwyr yw sut rydyn yn gallu siarad yn hunan symudol heb unrhyw meddwl yn yr iaith. Er enghraifft, os rydyn yn siarad yn rhugl yn Saesnig, felly beth sy'n digwydd yw rydyn dim ond yn dychmygu beth rydyn eisiau i cyfathrebu, ac wedyn mae'r geiriau ac hefyd y brawddegau yn dod allan o'n gennau ni heb unrhyw meddwl sut i cynhyrchu y geiriau. Maen nhw'n dim ond yn digwydd yn hunan symudol. Er enghraifft, pan rydyn eisiau i siarad ynglyn ar rhyw pwnc fel ffrwyth, fel afal neu oren, neu beth bynnag ffrwyth, ydyn yn dychmygu y ffrwyth, ydyn yn dychmygu beth ydyn eisiau i ddisgrifio ynglyn â'r ffrwyth. Nid ydyn ni'n er enghraifft yn eisiau i cofio eu hunain, neu gofio eu hunain o'r geiriau i defnyddio, neu sut i ffurfio y brawddeg, neu beth sydd yn sonio yn anianol i mewn yn yr iaith, neu bethau fel hyn, ydyn ddim ond yn siarad neu yn dychmygu yn cynnal yr gwerthrych
enghraifft o'r ffrith union yn ein datblygiad, a wedyn mae'r brawddeg a geiriau ac hefyd yr ymganiad ac hefyd y seniau dim ond yn llifo allan yn naturiol yn hunan symudol, ond yn hytrach yn gwahanweddol i'r hynny os ydyn nhw wedyn yn meddwl ynglyn â'r rhywun sydd yn dysgu yr iaith ar yr lefel o rhywun sydd yn dechrau yn daith o'r dysgu yr iaith. Felly mae angen iddyn nhw i atgoffa eu hunain am yr geiriau i defnyddio, sut i ffurfio y brawddeg, sut i sonio yn anianol yn siarad union yn yr iaith. Ac hefyd mae'r cyflymder o siarad yn arafach yn cymharol i'r rhywun sydd yn siarad yn naturiol neu anianol gyda'r geiriau ac brawddegau yn llifo allan heb unrhyw ateg o gwbl. Oherwydd mae'r dychmygiad sydd yn hollol dwyn o'r llifiad o'r sgwrs. Mae'r dychmygiad sydd yn bwysig i'r siaradwr sydd yn siarad yn rhugl, ond ar gyfer un sydd yn dechreuedig union yn y iaith, mae'n angen iddyn nhw i gweithio bethau mas gyda'r geiriau ac hefyd gramadeg ac yn y blaen. Ac ynglyn â hynny, dwi'n meddwl mae'r geiriau gof neu cof y geiriau sydd yn chwarae elfen pwysig neu cydran pwysig union pan ydyn nhw'n siarad yn rhugl, oherwydd mae'r geiriau wedi rhywsut cofio yr holl symudiadau, y holl temladau o'r symudiad o'r geiriau i siarad yn rhugl i aladrodd y symudiadau union yn y corff yn y gennau o'r geiriau ac hefyd y brawddegau sydd yn y defnyddio aml yn y gorffennol. Felly gyda rhywun sydd yn gallu siarad yn rhugl, oherwydd mae'r gennau neu y geiriau o'r gennau wedi rhywsut yn cofio symudiadau. Felly am y lefel neu gostadlun mor trwyaldol. Felly dyna dwi'n meddwl sut ydyn nhw'n gallu siarad yn rhugl union yn unrhyw iaith, oherwydd mae'r geiriau o'r gennau sydd yn gallu adrodd yr un symudiadau o'r geiriau i aladrodd yr un mynegiad o syniadau neu meddylau ac yn y blaen. Felly dwi'n meddwl i datblygu hyd at yr fath o'r rhugylder lle ydyn nhw'n gallu siarad heb unrhyw adnabyddusrwydd o'r cynhyrchu seiniau. Mae angen rhaid i ni mae angen rhaid i'n cycheiriau ni i cofio symudiadau trwy'r amlder o'r arfariad. Felly pan dwi'n yn sonio neu pan rydyn ni'n yn cyrbwll ynglyn â'r chwaraeon areithio neu areithi yn cynharach, mae'r rhain chwaraeon lle ydyn nhw'n gallu eu chwarae nhw i rhoi i ni yr cyfle i cadw i siarad ac wedyn i datblygu yr cofion union yn ein cycheiriau fel y gallwn ni'n dod yn fwy ac yn fwy rhugl union yn y iaith lle ydyn nhw'n gallu cyrraedd hyd at y pwynt lle ydyn nhw'n gallu siarad yn rhugl dim ond trwy'r yn meddwl am yr gorchrichau ydyn nhw'n disgrifio yn ytrach na angen i agoffa hunain ynglyn â'r gramadeg neu yr gerfa lle mae'r holl gwybodaeth o'r siarad ac yn cyfathrebu union yn y iaith wedi ei hystorio neu cadw neu arbed union yn y cof o'r cycheiriau yn y gennau i aladrodd yr un symudiadau i mynegu yr un syniadau. Felly i gyrraedd hyd at y lefel neu gostadlun neu'r gradd hwn lle ydyn nhw'n gallu siarad yn hunan-symudol, y lefel o'r hunan-symudolrwydd o'r cyfathrebiad. Felly dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni wedi ymprofi orau ac orau o dim ond yn siarad yn hyglywedwy union yn yr iaith, nid trwy'r darllen o'r nofelau, nid trwy'r darllen o'r testunau yn dawel, achos nad ydy'r ymarferion hyn yn gwneud unrhyw beth i'r cycheiriau o gwmpas y gennau. Mae angen rhaid i ni i siarad yn hyglywedwy i cynhyrchu y seiniau yn sain uchel neu yn sain hyglywedwy i eraill.
fel y gallem ni'n arferu cychurau o gwmpas y gennau, fel y gallem nhw, sef y cychurau yn cofio y symudiadau i aladrodd yr un symudiadau tro ar ôl tro ar ôl tro. Dwi'n meddwl mae'r hwn sydd y peth sydd yn cyfeirio at pan ydyn yn defnyddio y terminoleg o rhywun sydd yn siarad yn hollol rhugl. Mae'r holl digwyddiad yn digwydd yn hollol hunan symudol. Wedyn, os ydyn yn gofyn ein hunain, sut ydyn yn gallu siarad yn dibaid am oriau ac oriau, ydyn yn gallu efallai ateb, ydyn yn gallu disgrifio rhywbeth, neu ydyn yn gallu ysgrifennu yn hygliadwy, yn tras na ysgrifennu i lawr ar y papur, i siarad rhyw fath o'r chwedl neu stori, neu i dweud straeon yn hygliadwy. Ond os nad ydy rhywun arall fan yna yn bresennol fel y cynulleidfa i derbyn y cyfathrebiad hwn, sut ydyn yn gallu gwneud hynny? Achos mae'n edrych fel mae rhywun sydd yn wallgo os mae'n yn siarad gyda ei hunain yr holl dydd. Sut ydyn yn gallu siarad gyda ein hunain i siarad yn hygliadwy? Orau ar ôl orau, os nad ydy rhywun arall fan yna i glywed arnam ni, oherwydd nid ydy yn hawdd dwi'n yn canfod i creu rhyw fath o'r stori neu chwedl os nad ydy rhywun arall fan yna i glywed i ni yn siarad. Nid ydy mor hawdd i efallai i siarad gyda ein hunain, unrhyw arall i ateb i ni. Mae'n hynod o anodd dwi'n yn canfod i cynnal rhyw fath o amddidan neu sgwrs gyda'r fy hunain, enghraifft, achos mae'r hynny rhywbeth sydd yn diflas i'w wneud, achos ydyn yn gwybod beth y fyddem ni'n yn ateb os ydyn eisiau i ofyn rhyw fath o cwestiwn un hunain. Felly, os ydyn yn berson sydd yn unigol, heb unrhyw arall i cyfathrebu yn yr iaith Cymraeg trwy'r dydd, wedyn sut i treulio orau ac orau i siarad yn yr iaith ac i cyrraedd hyd at lefel neu'r gwastatglyn lle ydyn yn gallu cyfathrebu i mewn yn yr iaith ac i fynegu ein hunain yn hollol hunan symudol. Wel, ydyn yn gallu gwneud hyn trwy chwarae yr chwaraeon areithio hyn, neu ydyn yn gallu galw nhw rhywbeth arall gyda enw arall fel enghraifft solitêr, areithio, neu'r chwaraeon unigolion areithio, ond mae'r chwaraeon hyn yn ei cynlluniwyd i galluogi yr person unigol i treulio orau yn siarad yn dibaid fel chwarae ac wedyn i datblygu cychurau i siarad yn hollol yn rhugl yn hunan symudol. Wel, sut ydyn yn gallu chwarae yr gêm solitêr areithio hwn? Wel, dwi'n wedi ermygu neu dyfeisio am ryw waith ohonynt. Mae'r gair Cymreictod ermygu, y gair Cymreictod ar gyfer y gair i dyfeisio, ac mae'n cael ei sillafu E-R-M-Y. Felly, dwi'n wedi ermygu am ryw waith o'r chwaraeon areithio hyn. Mae gyda nhw amrywaith o'r rheolau i roi amrywaith o adloniant i'r chwaraewr sydd yn chwarae fel unigolyn heb yr angen ar gyfer unrhyw un arall i chwarae gyda fe neu hi. Felly, yr amcan i mewn yn y gêm neu'r chwarae yw i siarad yn dibaid am y sbel o'r amser. Felly, yr amcan o'r chwarae neu'r gêm yw ar gyfer y chwaraewr i siarad heb unrhyw pestrisiad neu unrhyw ysbaid am y sbel o'r amser, efallai neu enghraifft ar gwastatglyn neu lefel o rhywun sydd yn dechrau yn siarad i mewn yn y gêm fan yma, ydyn yn gallu gosod yr hyd o'r 15 munud ar gyfer rhywun sydd yn eisiau i dechrau chwarae yr gêm hwn, sef mae'r chwarae'r angen i siarad heb unrhyw petrisiad ac heb unrhyw seibiad am lleiaf 15 munud. Ac felly, os mae'n yn dod rhywun sydd yn fwy profiadol i mewn yn y gêm fan yma, mae'n gallu, enghraifft, siarad am hanner awr heb unrhyw seibiad neu unrhyw petrisiad. Felly, yn un amrywolyn
o'r gêm neu chwarae fan yma, rydyn yn gallu rhoi yr enw i'r anwybolyn rhywbeth fel i areithio neu i siarad ynglyn â'r bleddyn gwaith. Felly ar gyfer hyn, mae angen i ni rhywsut yn hapnam i dod o hyd o'r rhyw bleddyn penodedig oddi wrth y gorffennol. Felly rydyn yn gallu cyrraedd hyd at y bleddyn yna penodedig trwy enghraifft yn edrych ar yr cloch neu'r watch, a wedyn i gwybod neu i canfod yr rhif o'r munud ar ôl yr awr neu i'r awr nesaf, ac wedyn trwy hynny i dynnu mas y rhif hwn oddi wrth ein oed. Felly os ydyn ni'n enghraifft yn 10 ar 20 oed ac yma'r nifer o'r funudau ar ôl yr awr enghraifft 20, felly ydyn yn gallu tynnu mas 20 oddi wrth 30 ac ydyn yn cyrraedd hyd at y rhif 10. Felly mae'n angen i ni wedyn i tynnu mas 10 blwyddyn oddi wrth yr blwyddyn cyfredol sydd yn rhoi i ni y flwyddyn 2014. Wedyn mae angen i ni i ateb cwestiynau penodedig ynglyn â'r gwaith yn y blwyddyn hynny. Felly, ar gyfer y gyntaf cwestiwn, ydyn yn gallu gofyn pa waith oeddech chi yn ei gweithio i mewn yn y blwyddyn 2014. Felly, fe allai hynny i fod y gyntaf cwestiwn. Ac wedyn, yn yr ail cwestiwn, ydyn yn gallu gofyn sut y gawsoch chi y gwaith, enghraifft, wnaethoch chi angen i mynd i ryw fath o amweliad, ac wedyn i disgrifio hynny yn fanwl. Ac ar gyfer trydydd, pedwaredd a pymyd cwestiwn, ydyn yn gallu gofyn rhywbeth fel beth oedd rhywbeth oedd yn doniol neu ddiethyr ynglyn â'r gwaith, ac hefyd beth oedd rhywbeth oedd yn diflas ynglyn â'r gwaith, a beth oedd rhywbeth oedd yn cyfroes ynglyn â'r gwaith. Felly, pan ydyn yn ateb i'r cwestiynau hynny, ydyn yn gallu disgyn mwy a mwy i mewn i'r manylion ynglyn â'r gwaith pan ydyn yn siarad. Felly, mae'n angen i ni i siarad heb unrhyw patrisiad ac heb unrhyw sebiad o leiaf 15 munud. Felly, ydyn yn gallu disgyn cyn gymaint ac ydyn eisiau i cyrraedd hyd at yr 15 munud o siarad yn dibaid. Felly, dyma'r un enghraifft o'r chwaraeon areithio neu solitêr areithio gyda'r enw siarad blwyddyn waith. Yr ail anwybolyn o'r chwaraeon areithio neu'r solitêr areithio yw gyda'r enw disgynnell o'r awyren. A sut ydyn yn gallu chwarae hwn yw ydyn yn gallu dychmygu ei hunain yn parasiwtio. Felly beth ydy'r gair Cymreigdod ar gyfer parasiwtio? Mae hwn yn disgyn gyda nell ar terfyniad. Ydyn yn gallu dychmygu ei hunain yn nedio allan o'r arwen gyda'r disgynnell, yn disgynnellio i lawr uwchben rhyw tref neu dinas. Enghraifft, ydyn yn gallu dychmygu ei hunain yn disgynnellio uwchben Cardiff neu Abertawe neu Gaernarfon neu Aberystwyth neu Caerfyrddin neu unrhyw tref neu dinas arall fel Llundain neu Efrog Newydd neu unrhyw lle ar y byd. Ac wedyn pan ydyn yn disgyn yn araf uwchben lle honno, ydyn yn gallu disgrifio yn manwl pethau sydd yn digwydd. Enghraifft, ydyn yn gallu disgrifio yr ystrydoedd, y manylion o pethau sydd yn digwydd yn yr ystrydoedd. Ydyn yn gallu disgrifio yn fanwl pobl sydd yn cerdded ar y palmantau. Ydyn yn gallu disgrifio yn fanwl ceir ac hefyd traffig neu tramwyaidd, ac hefyd os ydy pa faint y gloc ydy ydy rhyw fath o'r llost tramwyaidd neu traffic tailback ac yn y blaen. Ac hefyd yn gallu disgrifio pob un o'r siopau yn y stryd a beth sy'n digwydd i mewn yn pob un o'r siopau ac yn y blaen, hyd at ydyn ni cyrraedd at yr amser o 15 munud yn siarad heb unrhyw patrisiad neu unrhyw sebiad i mewn yn yr araith. Felly, os ydyn yn unigolyn ac
ac yn eisiau i treulio orau ac orau yn siarad gyda ein gilydd heb unrhyw un arall os nad ydy unrhyw un arall presennol sydd yn gallu siarad Cymraeg. Felly yr un yn gallu chwarae solitêr gemau fel hyn, a thrwy hyn yr un yn gallu datblygu yr cofion o'r symudiadau i mewn yn ein cychurau o'r mynegiadau i mewn yn yr iaith, ac wedyn thrwy hynny yr un yn gallu cynyddu ac yn cynyddu safon o'r chrigilder yn ein siarad pob dydd. Yma'r heddiw 2024 mis Awst yr 15. Mae'r amser yr 6 munud ar ôl 9 o'r gloch yn y bore. Y pwnc o drafod yma yw ynglyn â'r gweledoleiddiaeth o'r llygrdigaeth i mewn yn y byd. Felly, dyn ni wedi gwybod o'r blaen ynglyn â'r cymathwylrwydd o defnyddio gweledoleiddiaeth i mewn yn ein crefydd. Er enghraifft, y gallai hwn yn helpu neu cynnabwyo gyda'r dealltrydd o'r byd ac sut y dylem ni'n ein ymdwyn ein hunain tuag at y byd i osgoi i fod yn cael ein llygredi gyda'r llygredigaeth sydd mor gyffredinol i mewn yn y byd yn y dyddiau hyn. Achos dwi'n meddwl fel Cristnogion mae'n angenrhaid i ni i neilltuo ein hunain wrth yr gwerthoedd y byd, wrth y bethau sydd yn gyffredinol yn y byd, wrth y saffonau o'r byd. Oherwydd mae gyda ni yr moesoldeb sydd yn wahanol i'r moesoldeb y byd, oherwydd yn y dyddiau hyn mae gyda ni moesoldeb i mewn yn y byd sydd mae y byd yn derbyn fel gyffredinol, ond gyda ni fel Cristnogion mae'r rhywrai ohonynt sydd yn anghytuno gyda nhw. Felly mae angen i ni i cadw ein safonau fel Cristnogion ac nid i cael ein hunain ein llygredwyd gyda'r gwerthoedd y byd. Dwi'n meddwl mae'r hynny beth sydd yma'r mynachion ac hefyd yr mynachesau neu yr llenau yn gwneud. Maen nhw'n byw i mewn yn y mynachdy neu yr mynachesdy ac maen nhw'n treulio ein bywyd yn dilyn yr dysgodiadaeth o'r Cristnogaeth ac yn ymneilltuo ein hunain wrth y byd. Ond i fod yn mynach neu i fod yn mynaches neu lliain, dwi'n meddwl mae'r hynny yn galwad sydd yn arbennig. Nid ydy'r pawb sydd yn derbyn y galwad i fod yn mynach neu mynaches. Felly, os nid ydym ni'n yn mynach neu yn mynaches neu yn lleian neu lleian, sut ydym yn gallu i neilltuo ein hunain wrth y byd pan mae'n angen rhaid i ni i mynd i'r gwaith pob dydd i gydymdasu. Felly, os nad ydym ni'n yn fanach neu yn fanaches neu yn lleian, sut ydym yn gallu ymneilltuo ein hunain wrth y byd pan pob dydd mae angen i ni i mynd i'r gwaith, mae angen i ni i gydymdasu gyda'r cymdeithas heddiw. Mae angen i ni i clywed y twrw a'r trwst o'r holl byd sydd yn dod i ni trwy'r cyfryngau, sef yr holl dadleuon ac yr holl ymdydan wrth yr holl dealltwriaeth ac hefyd yr presymiadaeth seledig ar y gwerthoedd o'r byd heddiw. Os ydy'r gwerthoedd o'r Beibl, y gwerthoedd o'r dysgodiadaeth o'r Hen Testament a'r Newydd ein sel ni ac lle mae yn selio yn ein byd pob dydd ac hefyd ein gwerthoedd sydd rheoli ein meddyliau ac hefyd ein dymuniadau ac yn y blaen. A thrwy y rhain ydyn yn anghytuno gyda'r presymiadau y byd ac hefyd yr dadleuon y byd. Sut y gallwn ni'n cael ein hunain ein hamddiffyn wrth yr holl ymosodiadau o'r gwerthoedd ac hefyd yr moesoldebau y byd sydd yn cyrraedd atom ni. Y gallwn ni'n amddiffyn ein hunain wrth y holl llygredigaeth y byd. Sydd y holl amser yn ein tynnu tuag at pechadurysrwydd, tuag at i bleseru ein hunain, tuag at bywyd sydd yn llawn pleser, sydd yn llawn hunangorolrwydd, sydd yn llawn hunan geisilrwydd, sydd yn llawn hunan gynaldolrwydd ac sydd yn llawn hunan lesolrwydd.
yr holl amser I uchelgeisio ar gyfer y hunanoldeb ac nid ar gyfer glanhad a sanctidrydd ac ufuddhad i'r geiriau o'r Beibl. Enghraifft, mae'r byd holl amser yn uchelgeisio ar gyfer yr hunan bleser. Enghraifft, I weithio ac I weithio ac I weithio dydd ar ôl dydd ar gyfer beth, ar gyfer I mynd o'r gwyliau ac I mwynhau ein hunain ac yn y blaen. Ac wedyn, os ydyn eisiau I gweithio, ac hefyd os ydyn eisiau I weithio, mae angen I ni yn rhyw sefyllfoedd I werthu ein hunain ar gyfer gwerthoedd o'r gwaith, I rhoi gwaith ac mwynhad a pleser a gwyliau uwchben dysgydiadaeth o'r glanhad a sanctidrydd, uwchben glanhad a sanctidrydd ac ufuddhad i'r geiriau o'r Beibl. Wel, dwi'n credu canfyddiad yr ateb I mewn yn gweledoleiddio ac hefyd yn gweddio. Ynglŷn â gweddio, beth rydyn yn gallu gwneud yw, rydyn yn gallu ambil I Duw neu I Iesu Grist I amddiffyn oddi wrth yr llygrdigaeth. Rydyn yn gallu ambil ar gyfer glanhad ac hefyd sanctidrydd o'r corff. Ac rydyn yn gallu ambil am beth bynnag rydyn eisiau neu angen I cadw eu hunain yn corff glân ac sanctaeth o'r holl amser. Felly, dwi'n meddwl mae angen I ni wneud hynny. Mae hynny ein cyfrifoldeb I wneud hynny. Ond beth yn digwydd dwi'n yn canfod yw pan rydyn yn gweddio fel hynny, rydyn yn cael ein tywys neu arwain gyda'r ysbryd glân I meddyliau ac hefyd y syniadau sydd yn hollol cynorthwyol I ni ac rydyn yn gallu eu gosod nhw I mewn yn ein bywydau pob dydd fel yr afariadau cynorthwyol. Ond mae angen I barhau I weddio bob dydd, nid unig I weddio yn yr un dydd un gweddio, ond I barhau efallai I weddio amrywol o weithiau yn yr un dydd ac I barhau yn gweddio ac yn gweddio dydd ar ôl dydd ac yn defnyddio yr un geiriau ar gyfer yr un gweddiau pob dydd hefyd. Does dim angen rhaid I ni enghraifft dydd ar ôl dydd I gweddio gweddi gwahanol ac yn newydd, oherwydd mae Duw eisoes yn gwybod beth ydyn nhw'n eisiau, beth ydyn nhw'n eisiau I gweddio amdano fe neu amdanynt. Ond os rydyn yn gallu arferu eu hunain I mewn yn yr ymafariad o'r gweddio pob dydd, y gweddiau cyffredinol, felly mae'r geiriau hyn yn gwneud ein bywydau ni yn sanctaidd ac yn lân ac trwy'r rhain rydyn yn gallu cynyddu yn ein glanhad ac hefyd ein sanctidrydd. Parth I, beth dwi'n yn gwneud pob dydd yw, wrth gwrs, dwi'n yn gweddio y pader neu'r paderyn neu'r gweddi yr agwedd pob dydd. Nid yn unig yr unwaith yn y dydd, ond dwi'n yn canfod dwi'n yn gwneud hynny yn lluosog o weithiau trwy'r y dydd. Enghraifft, dwi'n gwneud hynny beth gyntaf yn y bore ac hefyd dwi'n yn canfod dwi'n yn gwneud hynny weithiau I mewn yn y canol y dydd ac wedyn yn y prynawn ac efallai I mewn yn y hwyr ac hefyd dwi'n yn dweud neu gweddio yr credo neu'r cred Nicene hefyd ac hefyd yr henffych maer ac hefyd dwi'n yn gweddio o Fatima ac hefyd dwi'n yn dweud yr gogoniant i'r tad hefyd, i'r trindod hefyd, pob dydd I mewn yn fy I. Dwi'n wedi gosod y croesbren ar y mur ac dwi'n yn gweddio tuag at y croesbren ac dwi'n meddwl mae'r rhain I gyd yn hynod o gymwthio I cadw fy mywyd, fy ngorff yn lân ac yn sanctaidd ac trwy hynny I barhau I derbyn y bendithion oddi wrth Duw. Dwi'n derbyn fel arwydd nefol y holl digwyddiadau yn y gyfnod o'r cloi neu'r Covid pandemig fel candidatad I wneud hyn, rydyn gallu gwneud hyn yn ein tŷ ni, ein hunain. Felly, yn ytrach nag I mynd i'r eglwys yr un waith yn y wythnos, rydyn gallu addoli Duw 7 diwrnod yn yr wythnos. Ac dwi'n meddwl mae angen I ni wneud hynny, a mae angen I ni I addoli Duw yn ein tŷ ni 7 dydd yn yr wythnos, pob dydd yn yr wythnos.
Oherwydd os nad ydym gyda'r holl llygrdigaeth y byd yn enwedig yn yr degawdau diweddaraf, dwi'n meddwl mae'n mor hawdd i syrthio i lawr I mewn i'r maglau uffernol sydd yn ein amgylchu ni o'r amser trwy'r holl protriadu o'r pleser ac mwynhad ac yn y blaen. Ond, wrth gwrs, mae angen I ni I parhau I osod y dydd saboth fel yr dydd arbennig o sanctaidd ar gyfer Duw, achos mae hynny yn dal yn bodoli fel un o'r 10 orchmynion. Felly, mae hynny yn rheswm I ni I mynd i'r eglwys pob wythnos ar y dydd Sul. Ond, beth rydyn ni eisiau I dweud yw yn ychwanegol i'r gweddiau arferol hynny, beth dwi'n gwneud yw mae gyda mi yr un gweddi benyddol sydd dwi'n ei gweddio pob dydd ac sydd yn arbennig I mi, achos mae pob un yn gwahanol ond ydy. Mae pob un ohonom ni gyda ein angenau gwahanol, gyda ein diffygrwydd neu diffygolrwydd gwahanol ac yn y blaen. Felly, dwi'n meddwl mae angen ar ein gefn ni, pob un ohonom ni, I weddio rhyw weddi sydd yn berthnasol i'r person yn unig, i'r unigolyn, achos mae'r pob un ar yr gwastadlun neu lefel o crefydd gwahanol yn ydy, gyda angenau gwahanol I mewn yn ei ffydd. Felly, beth sydd yn digwydd yw dwi'n canfod anarferol pob bore yn y bore, efallai y gyntaf beth yn y bore, dwi'n gweddio gweddi hwn sydd yn arbennig I mi, ac wedyn dwi'n gweddio un gweddi hwn dydd ar ôl dydd ar ôl dydd, ac wedyn trwy'r efariad hwn, mae'r gweddi yn esblygu ac yn esblygu trwy'r amserau, trwy'r dyddiau ac hefyd y wythnosau, ac wedyn yn araf yn esblygu ac hefyd yn gallu troi I rhyw gweddi arall trwy'r wythnosau, achos dwi'n canfod efallai ar gyfer wythnos newydd, mae angen I mi I gweddio efallai geiriau sydd ychydig yn wahanol neu ychydig yn fwy pwerus neu nerthol, gyda geiriau sydd yn fwy addas ar gyfer y sefyllfa sydd yn fwy cynorthwyol. Felly, beth yn digwydd yw dwi'n gweddi ar un gweddi ac ar ôl ychydig o gyfnod dwi'n canfod dwi'n gallu dod o hyd o erau sydd yn well I mi. Felly, dwi'n gwellau ac yn gwellau yr un gweddi yr holl amser, a dyma sut y mae'r gweddi hwn yn araf yn esblygu trwy'r amser. Felly, dwi'n wedi sonio o'r blaen yn cynharach ynglyn â'r pwysicrwydd o neilltuo eu hunain oddi wrth y byd ac hefyd yr gwerthoedd y byd fel yr mynachau neu mynachysau neu'r lleianau. Ond oherwydd yn bodoli I mewn yn y byd yn hytrach nag I byw I mewn yn y mynachysau neu mynachysty, mae angen I ni rhywsut I derbyn rhyw fath o'r bodd I wneud hynny. Felly, yn yr ateb i'r hwn, dwi'n meddwl mae'r gweledoleiddiaeth yn cynorthwyol iawn i'n cynorthwyo ni I neilltuo ein hunain oddi wrth y byd, ac rydyn gallu defnyddio gweledoleiddiaeth trwy'r ein gweddi arbennig ni pob dydd, ac wedyn I dyfu neu gynyddu yr neilltuodaeth oddi wrth y byd. Os rydyn gallu gwneud hynny, rydyn gallu cadw eu hunain nid mor agored gyda'r byd, ond yn cadw ein hunain oddi wrth y byd yn neilltuol, ac nid I derbyn mor barod yr meddyliau a syniadau o'r byd, a thrwy hynny I gael eu hunain ein llygredu gyda'r byd. Felly, gweledoleiddiaeth sydd dwi'n canfod yn cynorthwyol I mi yn personol yw I dychmygu neu gweledoleiddio fy hunain fel yn byw yn yr ynys gyda'r croesbren a'r
copar o'r mynydd yn yr ynys, yr unig mynydd yn yr ynys, ac wedyn yn ymgylchu yr ynys yw yr môr, sydd y môr uffernol, sydd yn cynrychioli y holl byd allan ynys Cristnogaeth, ac oherwydd rydyn yn Cristion, mae'r unrhyw beth ar ynys fan yma gyda'r croesben ar yr gopa y mynydd sydd yn rhoi bywyd i mi, ond oherwydd tu allan o'r ynys yma'r môr uffernol gyda'r holl diawlod yn y byd ac yno fe, a mae'r unrhyw beth i mewn yn y môr allan o'r ynys sydd yn wenwynig i mi, sydd yn llythrennol yn rhoi marwad i mi, oherwydd os dwi'n yn cael fy llygredu gyda'r llygrdigaeth o byd, fe allai hynny yn arwain i marwolaeth. Felly dyma'r pwysigrwydd o'r ambil i Iesu Grist ar gyfer maddeuant. Dyma pam dwi'n yn byw yn y ynys hwn o'r Cristnogaeth, fel y gallwyd fi ddianc oddi wrth yr gwenwyn y byd, y gwenwyn i mewn yn yr môr gwenwyn yr holl byd, ac wedyn oddi wrth yr gweledoleiddiaeth neu dychmygiad hwn, dwi'n yn gallu trosglwyddo gweledoleiddiaeth hwn i mewn i'r geiriau yn fy gweddi sydd yn arbennig i mi. Felly dwi'n gallu gweddi yn rhywbeth fel hyn. O arglwydd, gwna i mi i gadw fy ngorth o'r holl amser yn sanctaeth lan oddi wrth y holl môr wenwynig uffernol o gwmpas i, fel hynny. Felly os ydyn yn gallu cadw yr syniad o'r môr wenwynig o'n gwmpas i o'r amser, felly dwi'n meddwl mae'r hynny yn cymwthwyol iawn i cadw fy hunain yn neilltuoledig oddi wrth y gwerthoedd y byd. Felly mae'n yma, dwi'n meddwl, mae'r fideo eisoes yn digon hir. Felly, rydyn ni wedi cyrraedd hyd at y rhaniad o'r fideo hwn, lle mae gyda ni geiriau y dydd. Y gyntaf ohonynt yw y gar ysgyniadur, neu ysgyniaduron. Felly, beth ydy'r ysgyniaduron? Felly, mae'r hyn yr escalators. Felly, wedyn mae gyda ni yr gar pwyseddu. Os ydyn ni'n eisiau i dweud mae'r hynny yn pressurise rhywbeth, ydyn ni'n cael ein pressurised i wneud rhywbeth. Felly, ydyn ni'n cael ein pwyseddwyd i wneud rhywbeth, pwyseddu to pressurise. Ac wedyn, os ydyn eisiau i dweud mae'r hwn yr version o rhyw llyfr neu issue o rhyw llyfr, felly ydyn ni'n gallu defnyddio y gar dillyngiad ar gyfer yr edition neu version o rhywbeth fel llyfr neu meddalwedd ac yn y blaen. Dillyngiad, D-E-L-L-Y-N-G-E-R-D, oddi wrth y ferf dillyngu i dod allan o, neu i dellio allan o. Ac wedyn, mae ar gyfer yr ferf dillwng, D-E-L-L-U-N, to issue, mae'r ferf hwn, dillwng, yn rhoi enw dillyngiad. Wedyn, mae gyda ni ferf dellio, sydd yn rhoi neu sydd yn ystyn dal newydd oddi wrth y cangen i dellio oddi wrth y cangen. Mae'r dail yn dellio oddi wrth y cangen, to sprout. Ac wedyn, mae gyda ni gar prwy, P-R-O-E. Felly, os ydyn nhw'n eisiau i cyfer at rhyw fath o asiant sydd yn gwerthio fel yr asiant neu agent o rhywbeth neu rhywun, ydyn nhw'n gallu dweud mae'r person hynny prwy o rhywun, ac os ydyn nhw'n eisiau defnyddio y llwysogrwydd, ac ydyn nhw'n gallu dweud mae'r prion hynny yn gweithio ar gyfer y cwmni hynny, mae'r agents hynny yn gweithio ar gyfer y cwmni hynny, ydyn nhw'n gallu defnyddio y gar gweithredwr, oddi wrth yr enw gweithred, mae'r gweithredwr yn gweithio ar gyfer y cwmni hynny, mae'r agent yn gweithio ar gyfer y cwmni hynny, neu y gweithredwyr, the agent yn gweithio ar gyfer y cwmni hynny, ac wedyn mae gyda ni yr gair trychinol, sydd yn cyfeirio at yr ystyr o rhywbeth sydd yn tragig. Felly, os mae rhywbeth sydd yn trist yn digwydd, mae'r hynny yn trychinol. Felly dyna ni gyd ar gyfer heddiw. Y geiriau y dydd heddiw yw ysgyniadur, pwyseddu, dillyngiad, dillwng, dellio, prwy, pryon, gweithredwyr a trychinol. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi'n mwynhau ac yn darllen cod yn defnyddio. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.